Tuzan caan ah Pathian nih lam a kan hruai i amah Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Zan pumh hi kan nih caah cun Kawlholh chim cu a vun ṭhu san ngaimi lo cang. A ruang cu martial law timi kha nan hngalh lai. Paruk hnun chuah ngah ti lo ti ka si kaw atu belte hi cu tlawmpal te an von onh pahmi a lo na khan kan chuak ngam hlei ti lo. Paruk hlan ah khan cun te bak khan ṭin cio bak kha si i hnawh cio si. Lai lei khuata lei kan kal lawng ah hin zan pumh khi a sining te khi kan hun teh khawh ṭhan i tuzan caan ah zan pumh hna lungtho tein le lunglawm tein kan hun i pumh khawh tikah hin zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt ti te hi na rel thiam ahcun Pathian dawtnak hi na rel chinchin ko lai. Zan ah kannih cu zan kan ih pah cuahmah lio hin vanlawng khi khi a ṭaih le yin kha a van vei lemang i tuzing kha thawngṭha ka chim ka ngaih ṭhan i vanlawng fighter kha ka thluak um tuk nak a flight ka ti dingmi kha fighter ka ti sual. Siamanu zei fighter nan ti lai ma kha flight ka ti lai ka timi cu ka thluak ma kha ka ei tuk cang. Nizan hrawng hrang zei si anmah khi puai um dik rua ti thaizing ka lat, oh sorry, zei si sual cun mu ma kha kha an puah zong khan kan hnathlam ah bom puah le meithal rumro kha ka thluak um i ka hei chim duhmi cu nannih cu hika ah zalong tein Pathian nan thangṭhat khawhmi hi zeitluk in dah a sunlawi. Kannih cu Kawl holh kan chim sun luh a khuih ye kha a dihlak in kan co kho ti lo. Nuhrin covo tiah timi Laiholh cun nuhrin kan covo simi luh khuih ye kha suimilam 6 tiang lawng kan ngah cu. Zan ah hin sizung kal a hau sual lai ti hi lungrethei in kan um. A ruang cu sizung kha a ye paw a si, emergency si ahcun makha kha phone zong lai a piat caan tam tuk, internet lai a rawh zong a tam tuk. Nannih cu phih thiam hmanh si lo internet lai hi a phih hmanh ka thiam dik ti lo. Siapa nih a rawn piak i dairak khan a rawn chihmi si kaw chim duhmi cu kha bantuk dirhmun ah a nungmi sinak kan si tikah hin duhning khan hmanh in zan ah i pumh khawh si lo. Nihin ni ah zan ah lunglawm tein nan i pumhmi ka hun hmuh tikah khin khua tampi a ka ruahter. Kan Kawlram zong Bawipa nih rauh hlan ah damter ko seh ti te khi kan thlacamnak a si zungzal ding zong kha cute cu hun chim chih ka duhmi si. Ka lawm taktak ti te kha nolh ṭhan ka duh. Malaysia ummi kan unau te, kan nu le kan pa nan si zongah, kan u le kan nau nan si zongah, Laitlang nan um mi sinak he hun cuai chunh tikah thil tampi nan tonmi cu um ko lai. Natein ka hun in zoh hna i nan i rak dawh tuk hna. Nan vun cuar zong hi rak ngo dih. Lai lei dongva hrawng le vei hrawng a dihlak ka chim khan cun si lo mu, dongva nan vun kai ca khan dongva theng ka tinak si lo mu, lungkhin zong nan i tel ko le surkhua zong nan i tel ko le siavan nu nih dihlak chim lo a kan denh ti phun ruah lo ding. Minung hi hna hi ngaih thiam lo ahcun phundang pi ruah fawi te cu a dihlak chim len kha lo. Maka kha nan vun cuar hna kha dongva cun um law vei hrawng nan lo ve ko lai cu. Atu khan nan ngau dih hna i Lai lei rami tu ka zei dik kan lo cang i chim duhmi cu a dawh zong nan i rak dawh tuk. Nan tiksa umtuning te si zongah kan tlangval pawl zong Pathian nan hun thangṭhat dan ka hmuh tikah hin ka thinlung ah hin aa lawm taktak. A cheukhat Laitlang i ummi kan tlangval tampi Pathian thangṭhat awk a hngal lomi an tam tuk cang. Crusade tuah tik zong a chun a ra lomi zong tam tuk an um cang. Zan chinchin cu caan ṭha kan i lak lai i atu hrim cu caan ṭha lakmi tam tuk kan um i Pathian thangṭhatnak hi zei a ruat lomi zong kan um lio ah nan re theih tuk ko bu i hi tluk bia an nan rak ratmi hi cu khi upat lo awk nan ṭha lo ti te kha ka lunglawmhnak langhter ka duh i kan fale pawl zong hla an hun remh i maka ka lawm taktak. Kan fale an duh le holh ko hna seh, an duh le ai pah ko hna seh, maka kha hna an hnok ti phung si lo. Biakinn a rak ra deuhmi ngakchia cu an upat tik an i dang lai. Maka kha kan theih hau cu. Kannih Laimi hi caan tampi cun tlawmpal kan khuaruah hi kau deuh seh ti ka duhmi cu ngakchia hna an vun au i vei ah duh paoh in thawngṭha chimtu nih kan vun timi te hna khi khi kanmah le sining cu a va dang cio lai ti ho ka tinak si lo nain khi kan rak theihthiam deuh lo ca si rua ti ka ruat i ṭawt tuk ngah ti lo. Ṭawt tuk ahcun maw mi na hmuh dan he naa penh peng lai. Atu thaizing zan in lungthin ṭawt lonak kong tampi ka chim lai. Khuaruah ṭawt lonak, thlarau ram a ṭawt lonak tampi chim hau. Zei ruangah kan rak hngalh lomi tu khi kanmah nih kan hngalh bik rua ti kan ruah caah midang khi dawkaw kan rak sawh cu. Makha kha nun kha tampi kan cawng lai. Mi tampi zong nan rian tampi um ko nain rat khawh zong kan i zuam lai ti te kha hun nolh ka duh. Tu zan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Bible ka rak rel lai. Genesis biakam hlun chungin Genesis dal ruk caang caang hranak te khan ka rel lai. Noah cu miṭha a si i amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he i hawikomh in a nungmi a si. Caang 20 le caang hnihnak. Cun Noah nih khan Pathian nih a fialmi vialte cu a tuah dih. Caang riatnak, a dal riat caang kulnak, Noah nih Bawipa caah biakṭheng pakhat a ser. Saram thiang pawl le va chung khan phun khat ah pakhat cio a lak hna i khangh thawinak caah biakṭheng cungah cun a khangh hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. I hi tuzan caan i ka chim dingmi hi America i ummi khi phuai pakhat nih Lai in thawng cachim an ka sawm lio ah ka chim bal. Natein an nih kha a ngan tukmi an si lo caah khan Lai ah tam tuk an aa thlahmi kha a ngai lomi nan tam lai tiah ka zumh caah khan ka hun i thawh ṭhanmi a si. A ngai balmi zong cu nan um kho men. I hite hi ka duh tukmi te a si. Tuzan ah kan zapi te thazaang i lak dingin chim ka duh. Vawlei cungah catial thiam tukmi pa pakhat a um i nan hngalh ko lai tiah ka ruah. Rick Warren timi cu kan pastor te nih hngalh dih. Rick Warren nih ca a ṭialmi cu The Purpose Driven Life timi nunnak kong cauk a ṭial. Cauk a ṭial i cu ahcun zeitindah cu, cu cauk cu khi zuar ah mi Laiholh a ka harh lengmang cu zuar an zuar khawh ngaimi cauk best selling book a si. An zuar khawh ngaimi cauk a si. Ma cu cu cauk ah cun zeitindah a ṭial tiah cun a ṭialmi tampi lakah pakhat a ṭialmi cu Pathian hi zeitik caan ah dah anih i aa lawmh timi te kha ca ṭial. A hmai a panh timi te khi si a hmanmi biafang cu God smiles timi te khi a hman. Pathian hi zeitik caan ah dah a hmai a panh timi te khi a ṭial. Hmai panhnak kan timi le lunglawmhnak he a kal ṭimi a si. Na ngaihchiat tuk lio ah na hmai panh kho lo. Amah belte a um vemi tu cu a hmai a panh lomi kip hi nan i lawm lo ti awk ṭha ve lo. Pungte ni khuaruah hi ṭih a nung taktak cu. Sikolo stereotype ti mirang nih a ti dongva pawl cu an dihlak mi tein um ko le hi ti hrawng hai ruah dih khi. Tahchunhnak ka chim si ahcun Baptist pawl an piang thar lo hei ti hrawng hrang. Nan si ve ma dik? Kannih cu kan Khrihfabu ah kan um i kan Khrihfabu cu Baptist a si caah piangthar kan si lo ti hna hi Baptist a ummi lila nih ruah a fawite. Khrihfabu a Baptist thang ka tinak si lo maw? Tahchunhnak ah CJC ummi zong nih UPC ummi zong nih kannih kan Khrihfabu cu hei ti Kawl holh kan chim cun bawng khat kan timi khi hika chung i khumh dih kan hmang cu. Minung tampi kan thluak hi hi chung ah aa khumh. Laimi kan thawngṭha chimnak hi hi chung ah aa khumh. Ma cucu na ruah thiam lo cun na luat la lo. Tissue na chuah kan timi cu a chung ah um lo in chuah ke dok a luatmi su. Tissue dirhmun i a ummi hna nan um lai ti ka phang cu. Ani lomi paohpaoh zong hi an i lawm lo tiah ka ti kho lo. Natein a fiangmi cu a hmai panh deuhmi cu a lunglawmhnak te rak um ti fiang tuk. Zeitik caan ah dah Pathian hi a hmai panh ti a timi cu a chim duhmi cu zeitik caan ah dah Bawipa hi aa lawmh khun ti khi chim duhmi si. Pathian kan thangṭhat kan ti lio ah Pathian aa lawmh le lawmh lo kan tuak lo ahcun ma cucu ṭih a nung ngaingai cu. Kanmah duh caren rak um len i Bawipa aa lawm ma ti zong rak tuak lo ahcun ṭaphet tet khi si cang. One sided love timi hi ṭih a nung ngai cu. Ṭaphet tet lai nan thlai ti phun dang lo le la kan ngakchiat lio rak um i khi mah lei kap lawng i duhnak timi khi a har ton ti nan um ve kho men tlangval pawl nungak pawl zong nu pawl nih hin nu pawl nih nan nih Malaysia zen dik si ka thei lo maw Laitlang dirhmun na nan phit le phit lo ka thei lo Kawlram kan kalpi dan ah cun nu nih pa kha kan uar ti chim cu a yin ce lo kan ruah. Pa tu nih nu helh phung sin ti ama kha cu mah le sining si. Nu nih helh theng hau ka ti nak zong si lo nain nu tam deuh cu thinlung ummi te khan i sup. Duh tuk zong ah khan a sup te ba khan nan i sup i na duh tuk mi tlangval khi chimnak nawl khi tam tuk a um lo ti phun kan ruah tikah caphettet a chit in si tikah cun a tuar a har tuk cang an ti. Nu tampi hi tu hi caphettet a chit ruangah a sivang mi nan tampi men lai. Mah nih duh ṭung i an mah nih thei lo kha a har ngai ngai mi si cu an ti. Kei cu kan kan pa he aa khat te si kan i duh i kan i um i dih. Tlangval pawl kha a cheukhat cu chimnak cu nan ngei ko, ngei tinak nain munu zong kan ngei ko nain kan sining ruang ka chim bia si. Kan ngei dihmi si ko eh, aa dawh lo kan ti ca. Pa nih cun nu cu kan duh ti chim cu a poi theng lo an ti. Helhnak kha kan ngei ti phun khan nan um na tein nan helhmi minung nih an in rak duh ve hna lo. Cu tikah cun one sided love a si tikah ma cu a har ngaimi te a si. Minung hi Pathian kan thangṭhat tikah kanmah lei kappi lawng rak si len ṭung i Bawipa nih rak cohlan ṭung lomi sinak kha ka ṭih taktak kei cu. Kanmah cang in cu a si ngai rua ti i ruah len ṭung i khattelei i rak cohlan lem lomi khi ngaihchia ngai si cu. Mah nih telephone hei chawnh peng i khattelei nih zei rak rel lem lo. Rel lo ti tiah Pathian cu zei rel lo tu a si ka tinak si loin a cohlan lomi hna a si sual ahcun ti khi ka chim duh bikmi si. Noah nun kan zoh tikah hin Pathian aa lawmhnak tete kha tampi a um. Cu lakah a dotdot tein a tawinak tein chim kaa zuam lai. Baibal ca ka relmi ah Noah cu miṭha a si. Amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si a ti. Minung hi zumtu kan i ti dih lio ah Pathian lungton dih rak si lo ti a fiang tuk cu. Amah chan lio zongah mi tampi an si nain Pathian lung a tongtu cu amah Noah lawnglawng a si a ti. Amah kha Pathian lungtongtu a sinak le Pathian he hawikomhnak ngeitu a sinak te a langhter. Cucu Baibal ka relmi ah ka hun a lang i cun ka hun chim thluahmah lai. Pathian hi zeitik caan ah dah a hmai a pan tiah cun tiah Rick Warren nih a ṭialmi chungin a dotkhatnak ka chim siah cun Noah cungah hin Bawipa hi aa lawm ti kha Noah nun cherhchan tein a chim. Zeidang nain Noah nun te kha tam bik ka van chim lai. Zeitik caan ah dah Bawipa kha aa lawmh ti si ahcun ti Pathian hi kan nunnak dihlak in kan dawt tikah Bawipa aa lawm bik a ti. Kan sining dihlak in Bawipa kan dawt tikah Bawipa aa lawm bik ti. Vawlei cungah na duhmi thil a tampi. Ka duhmi thil a tampi. Tuchun ah zeimawzat ka chim. Kei ka thawngṭha ka chimmi kha a dotdot tein aa peh thliahmah tein chim ka duh. Process tein kal seh ti ka duh caah ka peh thluahmah mi si crusade ngai ding kan si caah. Pathian hi zeitik caan ah dah aa lawmh bik ti ahcun na nunnak dihlak in Bawipa na thangṭhat tikah Bawipa aa lawm bik. Nungak nih an i lawmh ngaingaimi cu tlangval nih nangmah kha ka sining dihlak bak in ka nun dihlak kaan pek i kaan duh ti ah nungak pawl an i cenet bik. Tlangval zong an i cenet bik ma kha kha. Kan biakmi kan Pathian zong aa cenet tuknak cu kan nun dihlak bak in amah kan thangṭhat tikah khan a si kha. Cucu nun cu Noah nih a nun chungah a rak tuahmi nun a si. Cucu zei in dah a langhter ti cun amah Pathian nawl ngeihnak le Pathian duhnak tuahnak in a langhter. Zeidang pin a langhter lo. Cucu chunglei nun tiah ka chim lengmang mi a si. Na lenglei nun ah na duh le na kut thlir ko. Kei cu ka amen ma kha. Keimah zong nih kut ka beng i ka kut ka thlir ko, ka lung chuah, ka lung a um tuk cun cu ti ti tikah siamanu hi kut thlir caan le thlir lo caan ma ngeih a pung hmaan lo ti si lo. Minung cu nun ah tok deuhmi caan um minung kan si caah hla ka sak khawh lo caan um. Caan tampi ah Pathian thangṭhatnak hla kan sak khawh lo caan um cu. Kan nun nih a kan tongh tuk caan um cu. A hla kip hi a ṭha lo ka ti dih lo. Nun tawngtu hla um ve khun. Kan cawlcanghmi te kan timi hi kei ka el bak lo. Natein a biapi bik i ka chiahmi, a biapi deuh i ka chiahmi tu cu chunglei nun taktak in na nun hi na thlir maw ti tu hi kei biahal kan duh hna. Na nun taktak in hin Pathian na thangṭhat ma ti cu biahal kan duh. Thangṭhatnak i kan rat tikah kan nun dihlak tein Bawipa kan thangṭhat ding a biapi tuk. Hosea dal ruk cang ruknak ah Pathian nih zeitindah a kan hngalhter ti cun ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si ko cu tiah a ti. Bawipa nih na an halmi hi na sui si bak lo khah. Na pumrua ṭhatnak si bak lo khah. Na chung i na dawtnak kha Bawipa nih an zoh peng. Ka chung i ka nun kha Bawipa nih a ka zoh peng. Ka fanu nih hin thawngṭha bia a chim tikah zeidang ruah chihmi a ngei sual hnga ma ti a ka zoh peng. Cucu kaa theih a hau, nan i theih a hau. Kan nun ah Pathian nih a kan duhpiak bikmi cu fek tein amah kan duh bik a si kha. I TABC Bible Conference ah hin si an ka rak dih ka tiah Bible Conference cawnpiaktu ding ah an rak ka sawm i tlang sorry va ka rak ngei rih lo. Ma cu ah cun nungak ka nungak lio kha si ka rak kal i keimah le anmah TABC in a PhD a ngahmi pakhat he cawnpiak a kan rak kal. Keimah nih ka relmi ca a si lo. Thil cu a sining tein chim ṭha. Ka rel lomi kha ka rel lomi si ko. Ka rel lomi si amah nih a rak chimmi te saya pa pakhat nih a chimmi ka philh khawh lomi nihin ni tiang ka nun ah a ka tlaitu ah a cangmi cu zeidah a si ti cun voikhat cu ti JB Sabbath timi pa hi pastor a si. Pastor a si a pumrua a ṭha, a muisam aa dawh, biachim a thiam. Minung hi an mui an i dawh lem lo tiah timi mui dawh le dawh lo ti zong hi mu a zohtu cungah aa hngatmi si. Dawh le dawh lo kan timi hi nan lung buai hlah u. Kei cu kaa dawh lo tuk ka ti hlah aan duhtu ca cun men rahei nan si. Mi pa pawl ka buai kei cu ka pumrua zong hawi ka lo lo ti hlah. Aan duhtu ca cun na pumrua kha Korea min ta nah na fit deuh. Lungdongh ding um lo pakhat hmanh muisam kong ah lungdongh ding um lo. A biapi bikmi cu Bawipa hi zeitluk in dah ka dawt ti tu hi zoh hau cu. Mi tampi hi muisam kong ruangah leng ah chuak ngam lo mi an tam tuk. Si an kan rak kai lio ah hin vai khi amah cu interview ka hal lo bia ka hal lo nan ani khi ton sual ah maw a sam kha zawtnak ruang mi si ka hngal lo a sam a kawng cu ka te hi a sam kawng i hla an sak tawn hin kan i pum ah hin a diar hin a zak zum mi hmai diar ngam lo zak zum timi cu nan hngalh lai a ning zak mah cu cu a zak zum i a um dan confidence timi mah le mah zumh ngamnak ngei lo bia hi hal u si law vai a a chimmi tampi um kho men tik rua amah cu bia ka hal lo nain a sam a konghmi nih hin a zak zumter tiah keimah nih cun ka purh dah ka ruah a si bak ka ti lo mu ka purh dah. Minung hi bia ka hal tawn hna i nan muisam in nan i cenat ma ka ti hna tawn i mi cheukhat nih cun kan i cenat lo an ti. Ya an ti ka mit tlang mitin um chol ka mui aa dawh lo a timi tampi an um. A biapi mi cu cu na muisam nakin na chung i a nungmi naa dawhnak tu kha Bawipa nih an zoh kha. Nihin ni ah na lenglei ah hin buai tuk hlah. Pathian hi a ṭhat khawh ning hi kai cu ka khuaruah a har. Bawipa a ṭhatnak hi khoika poah dawk a hmuh khawh si cu. Minung hi min saṭalpi lawng khi nupi le va ngei ding rak si u si law zapi ko ko cu va lo in kan um dih hnga. Natein Pathian nih hin kan mit a kan khahter lomi hin a lianngannak a lang khun ka ti. Kan mit hi khat seh law saya pa hna kan i cuh dih lai cu a darling na kan den dih lai lo ma. A siakap le sia silva hna kan i cuh dih lai i siama chinchin le darling nih cun hi zeidan aa rel kan ti cang lai cu Pathian a ṭhat tuknak cu kan mit aa khah lonak a rak si. Minung aa dawh tuk timi zong uar lo phun te um ve, uar phun te um ve kha. Chim duhmi cu aa dawh van ti tikah zapi nih aa dawh timi khi um ve. Cu saya pa cu zapi mit ah mi saṭal si, pumrua ṭha a si, biachim holh rel nih van thiam tuk. Mi zei maw hi a zei a muisam khi zapi mit ah a zei si lem lo timi khi bian van chim thiam tuk ahcun Kawl holh chim cun suai sawng hun ngei tuk cu mu. An nu nih uar ve tuk an ti. Pastor pa pakhat hi phung chim bal e an nu nih aa zoh thla tuk cu siama chin chin ka ti si lo mu a van a thu an pa phung a chim in a ka a a nih tho a luh lo lawng si bian na tho salo lut bak le a zoh thla tuk dan a hei dawt tuk mi kha ka hei duh tuk bia khi chim bia chim duh mi cu mah le va le kan tim cu kan i zoh thla hna cu nan va le cio nan hei i zoh thla tuk ning hna khi mu nan nupi le cio nan i zoh thla tuk ning hna maka ka a uar tuk i a nupi nih a duh tuk ve tikah khan aa zohthla tuk ti kha si. Cu tikah cun an pa hi Pathian dawtnak a co taktakmi, Bawipa dawtnak chung a pil taktakmi pastor a si tikah cun an nu umtuning kha a zoh tikah a sia a rem ti lo. Kan nu nih hitining in a ka pehtlaih si ahcun Pathian nakin a ka duh deuh te lai ti a phang tuk a ti. Zeidah a tuah ti ahcun ihkhun i a ihnak ah khan a cung te a ca tar piak an ti. Ca nan tar kan timi cu hngalh ṭhannak a si. Hngalhnak ning ca ca nan tar. Cu tikah mah cucu a tar piakmi cu Bawipa kan dawt tuk. Ka dawt tukmi kan pa na an kan dawt deuh ti a ca ṭial piak. Nihin ni ah tuzing ka chimmi ka peh si ahcun na dawt tukmi nan pa nain Bawipa nih amah dawt kha kan duh. Pathian hi nahchuah a hmangmi a sinak cu vawlei sinak nakin amah dawt lo ah khan nahchuahnak a ngeimi Pathian a si. Vawlei sinak ah khan kan nun kha hram bunh lo ding kha cucu a kan duhpiakmi si. Nihin ni ah na nun ah na duh bikmi hi zu a si sual lai ti ka phang tuk. Mi minung tampi hi pa pawl hin te cheukhat cu zu a duh taktakmi hna he zu le nungak chiah bak a zu nih thim an ti. Nu zong zeihmanh rel lo an ti. Ma cucu phun cu zu tama hmanh ah khin tama ro an si cang rua. Tama ro phun an si cang an ti zu an duh tuk hin. Kha Malaysia i ṭhut dir tikah hin zeitluk in dah ram sinak a har ruang kan rat ti nan i hngalh dih. Kei cu khua ka ruahmi thil a tam tuk. Ka lung hmanh khi a ṭhat lomi a tam tuk. Ka han Bawipa nih hngalh dih. Eh, hi tete hin nan hei um fanu dawt tete, fapa dawt tete hna. Nu le pa sinah lungnuam tein um ding nan si ko natein innchung khorkhar cawmkennak ding ruangah nanmah te rian nan ṭuan riangmang i hika hmun nan ṭhut dirmi ka ruah hmanh ah hin ka mitthlam ka suaimi a tam tuk. Ka thinlung a ṭhat lomi tam tuk. Cu bantuk lio in nan rak rat vek vek ahcun nan nun hi zu nih in tei hna hlah seh ti cu kan duh tuk. Zu nih an tei sual na lai, na nunnak ah Bawipa pakhatnak ah chiah si loin zu hi number pakhatnak ah na chiah sual lai ti cu cucu ruah lo awk a ṭha lo. Laimi Malaysia a buaimi zeimawzat an um ti kha kan theih tawn. Nanmah Senthang chung zongah um khawh a si ko. Kanmah Thantlang peng chung zong um khawh a si ko. Hakha mi sinak zong um khawh a si ko. Mi zeimaw hi ram ṭha deuh ah kan hun rat i phaisa zeimawzat te kan ngeih tikah hin phaisa kan hmuhnak i thluachuah a kan petu Bawipa kha hngal lo riangmang in kan nunnak ah cu phaisa le cu taksa sinak ah nun kan taanter sual ahcun ṭih a nung tuk ti hi theih a hau. Nihin ni ah cucu tam deuhpi thaizing zan lei thaizing zan kan pehnak zongah ka hun peh ṭhan te lai. Na nunnak ah zu hi pakhatnak si sual lai ti ka phang. Kan Laimi a kan that cuahmah tu zu hi na tai a hau. Cu na tainak dingah Bawipa kha Thiang Thlarau Pathian kan sawm peng ding zong a biapi kha. Cucu ka peh ṭhan te lai. Nihin ni ah mi zeimaw caah a dangdang thil nih nun a kan hip kho. Pastor pa nih an nu sining a zoh tikah a hmaan ti lo ti a theih ruangah Bawipa kan dawt tuk. Ka dawtmi kan pa na an kan dawt deuh tiah ca a ṭial piakmi nih hin ka nun ah sullam tam tuk bia a chim. Thil ka duh ve ko keimah hi nu ka si. Hrukmi thil zong ka duhmi tampi um ve ko lai. Thil ṭha zong ka duh ve ko natein cucu nak zong in Bawipa kan dawt deuh awk a si ti hi kan hngalh a hau. Mi zeimaw hi thil le puan ruangah bia an a phanh phanh a duh loin um pah ve ti khi si kan va hngal dih lo nain na thil le na ri kha bia an ratnak a biapi bik si lo. Nan hmaika ka dir ruangah kaan upat hna ruangah hi thil kaa hruk tu si. Minung kan sinah i upat a hau. Cu ruangah hi thil kaa hruk si. Nan kan ningzahnak huhnak i kan thil kan i hrukmi ah khan cucu kan theihthiam a hau. Thil kei cu men fakpi kaa hruk lo bia an kal zong ka ningzak ti hi a si lo cu. Bawipa nih na thilri ah khan hmak aan pekmi si lo in na thinlung in na pehtlaihnak tu Bawipa nih hmak aan pekmi si. Nifatin te cu nun te cu kan fian a hau. Nihin ni ah ka thil zeihmanh a si lo ti phun i biakinn panh duh lo hna na si sual ahcun Noah nun he aa kalhmi sang. Noah nih hin Bawipa hi a dawt bik caah Pathian kha a nunnak sining vialte a pek ti kha cucu kan hngalh khawhmi a si. Cucaah Noah nun kan ruahnak nih hin kan nun ah Bawipa kha kan thinlung dihlak in a kan dawtter ding nun a kan cawnpiak. Tuzing ka chimmi nan hngalh dih cang. Na nupi daw na nun chungah dawt bak ding. Nun chungah pawngkam minung dawt bak ding ti hi a aupi bakmi ka si. Cucu a biapi tuk na tein cu kan pehtlaihmi nak hna zong Pathian cu kan dawt bik ding kha Noah nun nih a kan cawnpiak. A pahnihnak ah zeitik caan ah dah Bawipa hi a hmai panh i aa lawm ti si ahcun ti kan nunnak dihlak in Pathian kan bochan tikah Bawipa aa lawm tuk ti. Bochan timi hi tlangval pawl nih nan hei duh tuk ning. Cu hmanh ahcun a biapi in patung nih duh chinchin si. Pa pawl nih an celh bak lomi bia a si tiah mifim pawl nih an timi nan theih tuk ko kha. Nangmah zeihmanh san na tlai lo ah hawi dang nikhat ah mah cu an hmuh lio nangmah zat lawng na hmuh ti cu biadawh khi vale ca ngeih nuam lo tukmi bia a si. Nan vale hi kan hika kan nu le tampi maw nungak pawl cu va nan va ngei rih lo i nan vale hi nan bochan hna ding hi an lungthin aa lawm. Minung hi atu hi ramdang ram ṭha nan kal America ummi nu tampi hi zeitindah an um ti cu an pale an vale he buaibainak tampi an ngei an ti. Kei zong tangka ka hmu ve nang zong na hmu ve tiah an ti hna an i ti. Cu nih cun an nunnak ah tampi kha thil sual thil sual tinak nain khi pehtlaihnak a ṭha lomi a chuahter an ti. Zeidah langhter ka duh ti cun vale nih bochan an duh. Nupi le tu nih hin cun dawt cikcek kan duh. Zei ruang ah tiah cun an te. Pakhat siamah nu pakhat nih a chimmi keimah nih ka relmi si lo saya pa nih a chim ṭhan i ka uar tukmi cu pa pawl hi Pathian nih a rak ser hna hin ti vawlei tlak bak an dai rak in a sermi hna an si caah hin Kawl holh chim ahcun pa pawl cu kung cian in sermi nan si an ti. A thang tan hai an ngau tuk i kung chian hin lo pah lo nang hi nang hi vei na lo nan lo adang pa pawl zong nan tiksa nan vun cuar tha tuk cang ti kha na tin lai tlang tu cun um law zeitin dik si ve hnga ti mei kam i rawh mi nan lo kho men. Chim duhmi cu pa pawl cu zeitluk hmanh in nan ṭha nan taksa nan vun cuar ṭha kan ti zong hin nu tluk in nan nuh lo ti khi si. Cu nih a langhtermi cu nu nakin nan thinlung a ṭhawng deuh ti khi a langhtermi su. Nu nih kan ṭah te hna zong kha khi theihthiam a hau. Na ṭah thu ti peng ngah lo. I amah belte khi emotional feeling tam tuk ruang i va ummi zong cu um kho men ti. Nu pawl cu ee ti kha kungcian cu kan fiang. Tahchunhnak ah thingkung ṭhutdenh sernak ding ahcun thingkung ah hmasa hau. Mah khakha kungcian timi kha si. Nu pawl cu zeitindah Pathian nih a ser hna ti si ahcun a kan ser ti ahcun ti kungchaw in a kan ser ti. A thing ah ciami khan ṭhutdenh sermi kha kungchaw kan si. Mah ca cun nu le va karlak ah hin i theihthiamnak ngeih peng a hau. Nupi le nih dawt cikcek kan duh, va le nih bochan kan duh, an duh. I makhakha cu va um ta ko seh law, nu le pa nih hin kan duhmi cu fale nih bochan kan duh. A caan caan ah cun kan ka khi a karlak zong kan hun tenh te lai. Kan pa le pawl, kan nu le pawl biachim dan khi ka siarem lomi um cu Laimi kan sinak ah hin kei hi a biapi in ngakchia sai khawh tampi cawkmi ka si caah ka siarem lo tukmi cu a pa nih tlawmpal te a van cawnpiak khi a nu nih ra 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 na pa nih aan daw lo keimah lawng nih kaan dawt. Makha kha ngakchia thinlung hrawh a si. Na pa nih aan dawt tuk caah aan cawnpiak ti khi um lo cu. Na pa nih aan daw lo ti phun i an thi kan tunmi khi a hmaan lomi a si khah. Bochan kan duh tuk tikah khan kanmah sin an rat lo tikah khin dawk nai ngai ye kan tuah cu. Mihi Laimi hi ka khuaruah harmi cu nai ngai ye tuah kan thiammi hi innchung khor khan aa thawk cang. A Khrihfabu cu chim hlah u. Nu le pa karlak nai ngai ye tuah tu zong kanmah kan si cang. Pakhat te fale nih van tiah na pa nih an daw lo ti phun dawk an thi kan luhter cu. Na nu nih an daw lo ti phun dawh thi kan luhter a si lo maka Khrihfabu nai ngai yem hna i a thu san ti lo. Natein kan i remh ding nun tu cu tampi kan chim te lai kha. Zeidah langhter ka duh an kan bochan tikah kan i lawm tuk. Pathian nih hin amah kan bochan tikah hin a kan lawmh tuk ve ti hi kan fian a hau. Nihin ni ah na bochanmi hi na pawngkam an si tuk sual maw ti biahal kan duh. Na pawngkam minung bochan hlah ka tinak si bak lo. Keimah zong Malaysia ka rak ra i a voi hnihnak lan lio ka rak ratnak cu a sau tuk cang. Ka theih lo caah hika ah dawtu hna kan bochanmi hna kha a kal dan si ko. Natein ka nun ri ka thih ri kong ah ka bochan dingmi minung cu ka bochan dingmi cu minung si loin Bawipa tu si awk si ti kha ka chim duhmi si. Nihin ni ah na harnak tampi um men lai. Midang na chimh ngam lomi na harnak tampi um kho men. Cucu Bawipa na bochannak in cucu kar hlanpi kha Bawipa nih a duh bikmi a si. Nihin ni ah kan camipuai aa khat cio lo. Pathian nih ka fa nih a ka daw taktak ma daw taktak lo ti kha camipuai dok an phitter peng cu. A ka phitter peng cu. Camipuai hna kan sungh sual si ahcun Bawipa a ni ti lo. Eh, ka fa hi camipuai sung an ti lai. Ka camipuai ka tinak ah keimah bochan lo a hawinu bochan an ti lai. Hawile hi dawt lo ding ka ti bak lo kha. Natin a pakhat na kan fuh panh dingmi hi Bawipa lawnglawng si ti fiang na usih. Thil na tuah lai ah hodah na chim hmasa ti biapi tuk. Khoika na kalnak paoh ah hodah na chim hmasa ti biapi tuk. Keimah hi ka ngakchiat tein khi hawi lo deuh lomi midam deuh lo ka rak si ruangah ka rak tuarmi tete um ve tawn. I a caan ahcun ka ngakchiat deuh lio ahcun midang khi thil ka tonmi kong zong mu dam lonak a si lo zong a dang kong zong ah mi va chimh khi ka rak duh tuk cu nang ka chimh caan hna khi um ve. Maka ka chimh kha a sual tuk ka tinak si loin ka upa deuh deuh i kaa fiangmi cu e kan hawile sinah va chimh hmasa nain Bawipa chimh hmasa ding a si ti hi pei Baibal nih a kan cawnpiak cu ka ti hnu ah hin cun minung sinah ka ngaihchiatnak tete vawlei ah minung ka si ve caah ka ngaihchiatnak tete um tikah minung chimh hmasa lo Bawipa tu ka chimh hmasa cang. Nihin ni ah na sining vialte cungah Bawipa bochannak kha ngeih ding kha Bawipa nih an duhpiak caah camipuai an phittermi tampi um ti te hi rak i philh hlah. Na camipuai ṭha tein na awnnak dingah amah Pathian bochannak kha na hriamnam ṭha bik a si awk a si. Tangka nih hin thil tampi a tuah khawh ve na tein ri a khiahmi chungah a um. Pathian nih a kan khamhnak, Bawipa nih a kan kilvennak cu na hngalh lomi chung zongin aa phuang. Pathian dawtnak kan timi hi rel cawk a si lo. Na thluak ka thluak nih a phanh khawh lomi pinlei ah khin le kan thinlung nih a phanh khawh lomi pinlei pi ah khin Bawipa kilvennak um ti fian a hau. Nihin ni ah hin nan si khawh tuk ruangah an in tlaih hna lo si lo in Pathian nih aw ti a ti ca tu ah nan luat a si ti tu khi fian a hau. Cu ti ka ti tikah a tlaihnak a tongmi pawl kha Bawipa nih a daw hna lo tiah ka ti duhnak a si lo. Zeidah a si ve ti cun minung nih kan duh thimnak a tampi aa hngatchan ve. Aa hngatchan ve cu minung nih kan duh thimnak aa hngatchan ve. Kanmah nih ningcang lo tuk i kan um caan zong um khawh si ve. Nanmah an nan si ka tinak si lo mu. Thongtlami chungkhar nih phundang nan i ruah lo ding biapi. Kanmah kan khua kong tu ka vin chim ta lai i midang khua ko cu um ko si lo. Hlan i kan rak rat lio hin kan khua pa hi Malaysia holh ka thiam ti phun kha a so kha paw. A thiammi zong cu um hua lo cu. Makhakha a thiammi kha hnih khat te khan nungak pakhat Malaysia nu kha Malaysian si lai cu ti Malaysia nu kha a tuai ti ma si a capo i thong a tla. Kha umdan kan thiam ding zong a biapi tuk hi. Sopawt tuk a ngah lo. Mi ramdang i kan um tikah sopawt tuk in na um ahcun tlaihkhih zong na ton deuh caan um ko lai. Atu an tlaihmi hna khi an si dih ka tinak si lo kha mu biaporh nan hman ahcun mah kha nan hman ti lo bia si lai. Ka chimmi te kom ko kha. Atu lio hi Lai hi ten an duh tuk an duhnak tete lawng an ten. Mah kha kan chimmi hnu hmai zong an tuak ti lo. Direct pin a tuakmi an um kha thla tein kan ruah hau. Biaporh tuk te hna hi Satan lungput si cu. Evi kha Satan rul nih dok a porh tuk in dok a tuk forh i dok Evi tluknak si cu khakha a karlak vun tan bia mu capo pah Pathian nih hin a kan duh piakmi hi cu amah bochan dih bak a si. Nihin ni ruahchannak ṭha bik cu Bawi Jesuh Khrih Pathian lawng si ti fiang nau si. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca ti tuzing kan sakmi hna zeitluk in dah a ṭhat. Nihin ni ah kan i bochan bikmi hna hi kan nu le kan pa nak zong an Bawipa a si deuh ding a biapi zei ruangah nu le pa nih an tuah khawhmi cu rikhiahmi chung te lawng um kan biakmi kan Pathian cu a nungmi Pathian si hallelujah. Na biakmi na Pathian nih na zumh ngam taktak ahcun Bawipa hi khuaruahhar dawk aa phuan cu. Na zumhnak ah Pathian aa phuang ti philh hlah. Ka zumhnak ah Bawipa aa phuang ti ka philh lo a hau. Bawipa nih hin na caah hin a ṭha bik in zeizong vialte a khannak ding cu na bochannak in khan a ra dingmi si kha. Na bochan ve lo cun duh paoh ta na can ko lai. Pathian nih amah bochan ve kha a kan hal ve mi a si cu. Hal ve mi tuah kha kan rian si cu. Cucu nun cu Noah nih hin a rak langhter mi a si ti kha kan fian hau. Noah chan ah hin ee an ti. Noah nih lawng a sernak ah hin lunghrinh dingmi thil um ee an ti. Bible thiam pawl nih an chim. A pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun lawng a rak serter lio ah hin ruah a surmi hi tampi a rak sur rih lai lo tiah an ti Bible thiam pawl nih. A rak sur tuk bal lomi caan saupi ruah ka surter lai a ti tikah hin lawng ser a ti tikah a si kho lomi bak si an ti cu. Natein cucu Pathian aa bochannak thawngin a lunghrinhnak vialte kha a kaltak i Bawipa nih a fialmi a tuahnak ah aa bochannak a lang an ti. Minung hi a si kho bal lo ti hi kan chim tawn. A um bal lomi kong ah cun kan zum ngam tawn lo. Noah nih a cang bal lomi kong ah hin a si bal lai lo ti fawi tein ti. Cun ruah hi rak sur ko hmanh sehlaw caan saupi peh thliahmah in ah tilian flood pawl hi a rak um bal lo an ti an chan lio ah. Mah cucu a rak si ko nain cu lunghrinhnak nakin Bawipa a zumhmi ah khan hram a bunh caah Pathian nih a fialmi lawng sernak rian a rak ṭuan an ti. Nihin ni ah hin zumhnak Pathian bochannak kan timi hi lunghrinhnak nakin cucu kar kan hlanpi ding zong a kan cawnpiak. Pathian hi a nungmi Pathian si ti hi lunghrinhnak ngei lo tein Bawipa thangṭhat ko. Malaysia nan ṭhut dirnak zongah Bawipa nih kan caah ṭha bik in khua khan lai i a um bal lomi zong umter khotu Bawipa kan lei ah ṭeng ti hi rak ruat zungzal law rak i nunpi zungzal law na nun ah Bawipa dawtnak na teh chinchin lai. A um bal lomi a umtertu Bawipa a si ti hi ka fian ve caah Kawlram kong ah hin kan ngaih a chia ko nain ka ruahchannak a dong bal lo. A mi zeimaw hi nan tlung te lai cu, nan tlung te lai cu. Nan len dih lem lo kho men Bawipa nih hin a rem ti cu a tlun zong nan tlung te lai. A len zong nan len te ko lai. Khoi khi ram dang ah mu. I zeidah langhter ka duh bik sun zumhnak lunghrinhnak ngei lo tein nan ṭhut dir ding tu. Pathian nih hin zei set ti cu kan chim kho lo nain kan caah a ṭha bik in kan ṭhut dirnak kong ah a khaan ti hi Pathian rak bochan ko u ti te kha cute cu pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak i a bi deuh a tang deuh i lunghrinhnak kong zeidah a si ti cun Noah nih lawng a sernak hi an ti. Amah nih a ṭial ning cun an ṭial ning cu ocean ti kha hman i tamoh ṭia ti sarua ti ka van pelh ma dik ka lung zong a panh dan hi a ka fiang deuh rih lo khi rilipi khi rilipi aa hlat tuk na ah khin lawng hi a rak ser an ti cu. Cucu ramcar bak i lawng rak ser cu aa rak i hlat tukmi a si ko nain Bawipa bia bak ah khan a tan caah Bawipa nawl a rak zulhnak a si an ti. Cuticun a pathumnak lunghrinh tinak nain a harmi thil a tonmi cu saram pawl kha a ti. Saram thiang cu tuah sarih cio in na luhpi hna lai. Saram thiang lo timi ei awk ṭha lomi pawl cu tuah ka zawn hin anih tu cu tuah sarih kha si loin a nu pakhat le a pa pakhat i tuah khat cio in na luhpi hna lai a ti. Zeidah mi hi ka zawn hi Bible ca hi rel cun zei he mah tham cu thu san lo nan ti lai. Kei ka ca cun thu san tuk ka ti. Atu hin saram tong a ngamh lomi tampi nan um lai ka lak hin. Khi phun dang i ka chim si lo khin mu kei faniang ka si ko a dawt khi faniang ti cu tlawmpal cu kan rak i hnauhnak tete zong um kan ngakchiat te hin kan chungkhat pawl hi an kan umpi lengmang kan inn ah rian an kan ṭuan khenh lengmang i khi ka ṭuan kho lo ti si lo khin kaa hnauh pah khin ka ṭuan lo caan um ve ka kum hi upa pah ve cang ar sa hi ka ei ngai nain ar voi khat hmanh ka that bal lo. Philippines siang kan kai Rangkun siang ka kai hna ar cu kaa chuan ve ko cu thah cia nan theih cu ti nan nih cu thah cia kha freeze a vei chiahmi pawl kha cawk a si. Ar hi ka that bal ar hi tong hi ka ngam lo ar an ka chen mi tam ngai cu mu lai lei an timi zong hi an ka rawn piak dih inn ka phan hi hi rak thlai rak thlai u ka ti ar sa ei cu ṭhawng ngai ve cu pastor pawl paw hi ar thlan lo an ti. Si. Pastor pawl hi arsa an in pek tuk nai kan nih lai lei cu arsa deuh thah piak si cu mu nanmah santhang veng khual ka tlawn lungkhin te na vei ka kal zong ar an kan thah ar an kan ron i arsa cu kan ei ngai kan paw cu ar thlan lo ngai na te khin ar voi khat hmanh ka that bal lo a hmul cu ka phawi bal ve. Ka chim duhmi cu sarṭil tawk ka ṭih tuk ka thlingza. Ma cu cu tiang cu zumhnak ka pehtonhter hlah u mu. Aa sai lomi si kha. A herh lomi zumhnak nan pehtonhter mi dawk ka khuaruahhar cu. Kei cu vok tong zong hi ka thling za ka sia rem lo khi ka nu ter tu bia si lo mu. Vok zong cu kan inn hmun kan sining nih a pek lo tikah kan zua lo i ma ti khan vok tong ti bantuk zong khi ka thling za i tikhin ka va um i ka chim duhmi cu saṭil hi vialte vun khawmh hi a fawi lo cu. Bia hi Bible hi ruah satsat ahcun nal ka dak in chim phung si lo. Nal tuk in hin Bible zong hi kan chim tawn tukmi hi kei ka ruat lengmang. Cuti ka ti tikah ka tuah khawh tuk ca ka chim ka ti bak lo khah. Nal tuk in fawi le bak in bia hi chim ding a si lo cu. Zeitluk in dah a tuanbia pawl a um ti zong hi ruah pah a hau. Kannih cu fawi telak in hin bia kan chim i au thlorh deuh paoh hi a piang thar khun in kan ruah hna. A si lo ma kha. Ma cucu tang zong ka vun chim ṭhan te lai. Kan i pelhmi thil a tam tuk laimi hi cu a caan ah cun kan thluak in khua ruah loin kan cuap in khua kan ruat rua ti hna ka phang. Pathian nih hin cuap cu kan damnak ding ah kan pekmi si nain khuaruahnak ca kan pekmi si lo. Na thluak in na tuak a hau, ka tuak a hau. Na ril in khua na tuak ahcun na mul na hmaan ti lai lo kha. Kan tuak setsat a hau. Saṭil kha vialte khom timi a fawi lo tuk ning keimah ca ko ah a har tuk. Cu vialte cu dawkaw Noah nih zai lo tein Pathian nawl a ngaihmi cu Bawipa aa bochan dih caah a si an ti. Cu nih cun Pathian lung a lawmhter tuk ee a ti cu khah. Bawipa kan bochan tikah Bawipa aa lawm tuk. Bawipa nih keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti. Cu Pathian a hmanmi khi phi a hme te a hmanmi cu idol today's idol tiah leh khawh si. Nihin ni na siasal whiteboard cum sur ka ṭial hnga nan ti phungchimnak si aa laklawh ca. Today's idol timi cu nihin ni kan siasal tampi um cio cu Pathian a hmemi a hmanmi khi amah Pathian lawng khi a ngan bik phi a hman lai. God ti a hman tik zong a G a hmanmi khi God si. Mah ca cun kei cu ka ti peng hell ram tlaknak cu a si lo na tein message nan i kuat tik zongah Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh na ti tik zong phi khi a ngan in va ṭial. Mah khi khi kan theology si cu. Zei ruangah kannih kan biakmi kan Pathian cu zeizong vialte na an cungnung bik Bawipa si. Hallelujah. Kan biakmi Pathian cu a hmemi Pathian si lo a ngan tukmi Bawipa si kha. Vawlei cung kuan le zen le bom vialte nak zong a ngan deuhmi Bawipa si kha. Mah cucu kan catial dan zong nih a theih hau. Nal duh paoh in ca zong hi kan tial awk si lo. Mah ca cun cawnpiaknak hi ngeih kan herh lengmang cu. Pathian dang vialte kha nan bia lai lo ee a ti tikah hin nihin ni ah Pathian a timi te khi pura hmai tawva kor i va biak theng lawng a chim duhmi si lo. Na phaisa na biak sual zong ma cucu Bawipa nih a chim duhmi si. Na minthannak kha na biak sual ahcun Bawipa nih ma cucu a duhmi si lo. Laimi hi minthan kan duh, a ṭha ko, minthan duh kha ṭhatnak lei minthan mu. Natein minthan duh tuk laklawh hi ṭih a nung cu. Pathian na an dok minthannak kha hmai kan chiah tikah cun kan so hi a paw tuk. A so pawmi tam tuk kan um. Crusade a tam deuh a kan vun peh te le mu thaizing lei ah. Sopawt tuk in Pathian biak zong hi rak si lo eh. Nunnak dihlak te tun rak dawttu khi rak si eh. Nihin ni ah minthannak kha number pakhatnak na chiah si cun nihin ni na siasal a si ma kha. Siasal timi hi pura lawng in na mitthlam cuanter hlah u. Tangka kha Pathian nak in number one na chiah cun na siasal cu tangka a si ko. Pathian nih cucu fiang tein a kan hngalhtermi a si. Nihin ni ah Bawipa kan bochan dih ding kha a kan cawnpiakmi a si ti kha a pahnihnak ah thazaang kan hun i lak ding ah a biapi taktakmi a si. I a pathumnak ah zeitik caan ah dah Noah nun zoh in Pathian aa lawmh ti si ahcun ti kan nunnak dihlak in Bawipa nawl kan ngaih tikah Bawipa aa lawm a ti cu. Noah nih hin dal ruk caang 13 caang 15 nak kan rel si ahcun lawng kong ah hin a tung dong 300 a vang dong 50 a san dong 30 ti kha aa tel dih, a khan a dot zong aa tel dih. Mi khi khi khua ka ruah di ka mitthlam a kai suai cu Bible ka rel lio ah hin Laimi zeimawzat dihlak ka ti lo kha mu. Laimi zeimawzat cu si u selaw Pathian kha sayaci kan ṭuan hnawh le Bawipa nih kha lawng kha a tung ah dong 300 a vang ah dong 50 ti lio khan Bawipa a ma cu cu a tung dong 300 cu tlawmpal te khi bi a vei deuh lai i 350 deuh kan ti men lai ka ti. Laimi sayaci ṭuan kan duh ning hi cu ka khuaruah a bak a har. Mi zeimaw cu midang sinak khin sayaci in ṭuan le anmah le anmah lawng hmanh in ṭuan rua ka ti. Minung pahnih kan van um bak dawkaw siaci ṭuan kan duh colh cu. Mah hi ruangah hin pei a herh lomi ṭhencheunak tam tuk chuah cu. Sayaci ṭuan duh tuk ahcun sayaci ṭuan khawh lonak hmun an um kho ti lo. Sayaci ṭuan hi duh tuk hlah u ti hi ka chim lengmang. Hnuzultu ṭha si i zuam hi biapi tuk. Zeitin na pastor cu nan ṭuan dih khawh lai? Pastor cu ṭuan dih law kan lo lai lo ma. Si ka lo mai. Praise and worship cu kan hruai dih law kan lo dih cang lai cu. Ka ID nan hau la kan nan i tlum ti lai lo kha. Minung hi Bawipa nih amah le kan dah ten to thluachuah kan pek cio cu. Ka hin ano le ka nih kan kan naupa vei hi anmah i um ve na la sula media lei ah chanbau cang. Worship lei kha rak chanbau ve law a tlamtling ti lo. A ṭhu tu um ve lo cun zeitluk i ayah pa ayah ka chim zongah zeidah lawh lai kha zeidah tuah ti pei si cang lai cu. Pastor hruaitu si duh tuk zong hi ruah cikcek a hau eh nawl ngeih a hau. Sayaci ṭuan tuk a ngah lo. Bawipa nih a timi zultu ṭha sinak nanmah le nan vailam i put u timi hna hi kan theih a hau cu. Kannih cu hruaitu si kan duh dih ruangah khin Laitlang ah a cang nan theih ko nan nan philh pah dih cang rua tu hi Malay nan um cang ai nan design te cu phun dang deuh sang ai mu. Nan i uah ka tinak si lo nan nan thluak khi ka lei nih a ei ve cang te khan nan mawh ve lo. Laitlang ah ka lung a ṭhat lo tukmi cu an i ṭhen an i ṭhen an i ṭhen i khi thi le lo kan ton ca te minung cu thi lo tong phun kan sa thi le lo an ton ca ruak vui tu in ngei ti lo a langtlang in atu chan holh chim cun online in an i zoh ti khi a lo hnga online pi cun va hmang lo nan anmah mipum kha si lem lo a langtlak hna an zoh cang hna a donghnak cu bu ngan deuh ṭheuṭheu nih khan ṭuanvo an lak hna Bu ṭhennak kong hi keimah nih PhD dissertation ah ka tuahmi a si. Tampi ka leh lai ca hi can cha a ṭialmi ka si ca chim ding tam tuk ka ngei. Zei ruangah kan i ṭhen timi khi a ruang tampi a um ve, a ṭhatnak zong um ve ko. A ṭha lo dih ka ti bak lo kha. Doctrine ruang kan kalpimi zumhnak ruang kan i ṭhenmi cu ti awk ṭha lo. Natein a zeimaw cu chungkhat ruangah aa ṭhenmi tam tuk kan um. Chungkhat pastor a ṭuan cu a chung vialte an lut dih. Ma cucu ma ti ka ti tikah senthang peng nan chuahmi kei a khi nanmah mithmai si ruang ka ti bia si lo mu. Nan makha a poimi si lo zei ruangah holh pei kan i theih lo cu. Laimi holh kan i theih lomi nih hin a kan vei pah ve cu. Holh kan i theih lo ruangah nan tam tuk fawn i tlum ding zong nan si lo tikah mati nan ummi ka chim duhmi si lo. Chungkhat tabua tlawmpal lungthin aa van i khat ti lo i lung i ṭet i pastor pakhat kha chuah ahcun a chung pawl nih rui den zulh dih. Ma cucu a reason pakhat ah aa tel. Pakhat aa tel rihmi cu zei si sipuaye ca dok a bu dirhmi kan um cu. Langhan ten ka chim ko le nan duh le nan thlah zong a piat mi si lo. Theih dih a hau ma kha kha. Kan i ṭhen liangluang cang a cheukhat cu saya ci ṭuan kan duh tuk. Hmunhma kan ngeih lo tikah khan hmunhma umnak kan kawl ciammam i buderh cu arti cawk tluk a kan ruah. Khuaruah cikcek a hau. Barawh zat a simi Laimi kan sinak dawkaw i ṭhencheunak tam tuk cu. Nihin ni ah kan fian dingmi thil tampi um i zeidah chim ka duh cun Laimi hi saya ci ṭuan cu kan rak duh ti cu a, a, a el khawh bak a si lo. Zeidang dang kha cu ka van peh bia. Noah cu nawl ngai tein dawkaw Bawipa nih a chimhmi te kha a ning tein a tuah cu. Kannih cu selaw sayaci kan ṭuan cang lai ka ti kha. Noah cu sayaci ṭuan lo. Bawipa nih a chim ning tein e Bawipa ka tuah awk si ko tiah a ti. Cucu lunglawm tein a lawng a sermi ah khan Pathian chimh ning tein a tuah dih ti kha cucu nawlngaihnak kong ah kan fian hau i Johan chung zong kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih nan ka dawt ahcun ka nawl nan zulh lai tiah a ti. Bawipa dawt kan timi hna hi a nawl rak zulh khi dawk rak si cu. Pathian nih Baibal in a kan hngalhtermi a nawl zulhnak i kar kan hlan kha cucu a rak biapi. Makhat te ah minung kan si caah kan tlamtling kho lai lo nain nawl zulhnak lam lei kar hlan lamang a biapi tuk. Kan hruaitu kan saya te nawl kan zulh zong a biapi tuk khah. Kan chairman te nih an kan chimh ning nawl zulh a biapi tuk khah. Nawl zulh amah belte kan lungtlin lonak um si ahcun meeting ah lungthiang tein chim phung a si. Meeting i chim ṭung lo i a leng i mi va thangchiat kha zumtu nun si lo khah. Meeting ah ṭha tein lungthiang tein kei cu hi te hi ka pom phun si lo cah zeitindah nan ruah ti kha Kawlholh chim cu a piuh tabaw tein kan chim zong hau. Na duhmi a tlin lo zongah mizapi duhnak naa hrawm khawh ding zong biapi tuk khah. Mi zeimaw cu meeting kan tuah i kan duhmi tlin lo ahcun buchuah rumro kan mitthlam cuang. Laimi le buchuah ti hi aa ṭhen kho lo. Laimi le vailam tinak nain Laimi le buchuah aa ṭhen kho lo deuh. Laimi le vailam kan ti lengmang nain kan vailam hi buchuah te hna si cu vailam tungput kan timi hna i a chim hmanh nih chim ngam ding a si lo. Zeidah langhter ka duh? Kan nunnak ah cucu ṭha tein kan ruah hau. Noah nih cun Bawipa nawl te kha ṭha tein a ngai i cuti te cun a nunnak te kha a kar hlanter tikah Bawipa aa lawm tuk ee ti te kha kan hmuh khawhmi si. A palinak ah zeitik caan ah dah Bawipa aa lawmh ti si ahcun Pathian hi kan nunnak dihlak in kan thangṭhat tikah Bawipa aa lawm ti. Laimi belte nih i pelh sual hlah usih ti ka duhmi te um. Thangṭhat timi worship timi hi true worship timi hi theih dingah biapi taktak. Atu lio Laitlang i kan ton ngaingaimi cu nannih nan ton le ton lo ka thei lo. Kei hi langhngan tein a chimmi ka si caah ka chim ko lai. Rak ngai cio ko hna seh a ṭhami si ko. Ka hmaan bik tiah ka ti duhnak si loin kan tuaktan deuhnak dingah chim ka duhmi cu Pathian kan thangṭhat ning muisam kong ah si. Muisam kan timi ah a zuangmi Laimi kan tam tuk cang. Khuate ah hin cawnpiak an ka sawm ṭheo tawn i a dang khi cu a cheukhat khi cu a buai pah mi zawn um ve a buai lo mi zawn um. An buai bikmi aa telmi cu thangṭhatnak muisam ah a si. Khua pakhat hi an ka sawm i mah ten kha ka ba zong ka ba tuk i a rat ding zong hin ka vei deuh hmai khah zong an si ti lo nan ka ngaihthiam hau midang deuh nan auh hna ṭha hnga ma an ti aw siama khi a dang zong cu kan auh tawn ko hna i tukum te cu nangmah si lo le Reverend Hoi Cung Tum hi rak nan rak kan rat hnawh lo ahcun kan nih cu kan kan sit ning a hmaan khi kan i ning ti lo kan i ṭhen dih cang lai ti khi kan ruah i an ti zeipaoh sia nan pahnih lak hin pakhat cu nan kan rat hnawh ding hi kan duh i zeitindah si hnga an ti a cuti si ahcun kan ti kan chim i zarh khat deuh le zarh hnih deuh kha an von ka hngah i ka kal nili ni khatnak nin ka kal i nili tiang hi anih zong an ni lo an mui zong ni panh lo i phuaih hnih in Pathian bia an ngai Atu hi phuaih hnih nan si sual lai ti ka phang eh. Phuaih hnih bak in Pathian bia an ngai. Phuaih hnih bak in an ka zoh. An ka zoh le zoh lo cu ka buaimi si lo maw? Zeiti an ka zoh le zoh lo kha ka yu ka chaihmi si lo, ka chimmi tu kha zeidah a si ti tu cu ka ruat. Phuaih hnih bak in um i an ṭhut hmanh ah khin tlawmpal cu anmah le phuaih deuh an ṭhu rua ti ka ruai. Cu ti ti ka lei pawl hi veite phuaih nan si tinak si lo maw? Anmah sining ka chim bia. Dihlak tu cu an va si lai lo nain. Met makhan cawnpiaknak ka ngeih ah khan tlawmpal te Bible kong ah kan ka van halmi hna mi an van i ceih ciammam i an i van ti deng deng ko e biakinn ah cun ai za cang seh za cang seh ka ti hna i vai wrestling tuahnak zong si lo i mu thlarau ram i wrestling tuah te hna i ṭihnung ngai cu wrestling cu ti vai nak si lo mu e Laimi hi a paih ngai cun kan i pai lo nan thlarau ram kong ah zumhnak kong kar kan hlanpi na kan wrestling ngai cang hi. Hodah a tei le hei ti phun khin. Cuti ti cun vei nih tei deuh phun in kan chim a si lo ma kha ka chim nai Pathian dawtnak thawng keimah chim ka thiam ruang ka ti bak lo kha. Kan nih cu lung takep men kan si. Thlarau tlau tlaitu zong ka si lo. Thlarau tlau kanmah nih kan tlai lo cu i fian a hau. Thlarau tlau tlaitu kan si ti hrawng i Laimi nih kan chim tukmi hi kei cu ka thlingza. Pathian hi thlarau tlau tlaitu si. Lung takep bantuk te a kan hman ti tu hi chim chim ding a si. A ning anak khan cun an van fiang deuh i a kan rak theih lomi a rak tam tuk ee an ti. Ya crusade cu kum fatin pei nan ngeih ko cu ka ti tikah mu midang a chimtu an za lo ka ti nak si lo. Siama maka kha an ra lengmang ko na khan ma cu zong ah cu a ka duh lomi an um ṭhiamṭhiam ve ko lai mu an ka duh dih le ka chim min duh dih ka ti nak si lo. Zeitindah an ti te cun Hallelujah hna hi voi 300 hna an kan au voi 300 tu cu va tam deuh la ta voi tampi Hallelujah hna Laimi nih Hallelujah voi sarih au hi kan hmang cu Hallelujah voi sarih bak ah khin a voi sarih a damnak um rua tiah nan ruah cun nan i pelh cikcek lai kha a Hallelujah a damnak si loin Pathian tu damnak um si ti fiang hna usih Pathian kan thangṭhatnak tu Hallelujah kan hmanmi tu si ti kan i fian a hau Hallelujah a voi nih khin bia a chim lo ti te ka cu chim ka duh. Voi zat atu hi Laitlang cu an sopaw te cu phundang khi lo sual la. Zeitin dik si an an ṭhancho ma si zei dik thei la. Hallelujah voi 300 te hna an au cang an ti. Voi 300 au cun van tuak hmanh u a caan chuh dih cang i Pathian bia theih ding tluk in an thei kho ti lo. An i vel lengmang ve ko natein an i vel peng ko natein fian lo pin an ṭin lengmang. Vel lengmang ṭung i fian lo cu ka ṭih taktak kai cu. Reverend Dr. Tuan Peng Thang nan sinah a ra bal ma dik ka thei lo, a chim bal ko lai tiah ruah. Praise and worship a kan hruaitu ka tinak si lo mu. Minung cu kan sining aa khat cio lo. Pakhat nu cu a mitthli bak a tlai te ko cu kuthliar i eh Bawipa dawtnak pei a pemh tuk cang hi ti ruah i nang na piang tham atu Bible holh in kan chim cu na hrin ṭhan ma ti kha na hrin ṭhan ma tiah ka hal i ka piang thar rih lo a ka ti ti. Pianthar lo zong hin kut rak thliar mitthli tlak khawh si rua. Thei ve hlah. Amah nih a chimmi si. Nanmah ka ti bak lo kha mu. Nan sila mah kha kan i khat cio lo cu. Chim duhmi cu kan muisam ah hin kan zumhnak rak si lo eh. Zeidah an buai tuk ti si ahcun a lam le lam lo phuah in an i ṭhen. Na lam lo ahcun na piangthar lo ti hi line zong ah ka chim balmi nan ngaih ko lai. Lampi hi tlawmpal te va cawl Bawipa thangṭhat i ka doh hrimhrim lo. Minung cu Thiang Thlarau Pathian thawngin ka dam ti aa fiangmi hna cu an cawlmi te zong an damnak si ko. Amah belte cawnpiaknak tampi ka chim te lai. Pathian kan thangṭhatnak upatnak te cu kan hngalhnak a herhmi tete zong ka van chim te lai. Kei ka pom zeihmanh ka buai lo mah kongah naten zei ah dah ka van buai ve cang ti si ahcun a lam lomi paohpaoh nan piangthar lo timi ah ka buai cang. Zei ruangah dah ka buai ti ahcun ka beimi cu a lam khawh ti ṭung lo tuak hmanh u. Ka beimi minung khi a lam ṭung lo zei ma cu a piangthar lo tiah ti kan ti kho dih ma. America ka ngaih a chiat tukmi cu a paw hi a paw hi hiti hmanh in a kal kho lomi paih bak in an tuahmi pa um cu a mui ka hmu bal lo. Lai ah ka thawngṭha chim a rak ngai lengmang i ka ngaih a chiat ning hi anih cu ihkhun cung i a itmi si lam kong hi na lam lo ahcun na piangthar lo ti miphun si selaw anih cu hell tla colh ding si cu ngaihchiat si ning i minung sinah ah mi hmai hmanh ah a chuak kho lomi kha dawkaw kannih cu kan thawngṭha chimnak nih mi kan ben chinchin cu mi zei maw thawngṭha chimnak mu dihlak ka ti lo. Ma cu mipa cu ka hmu bal lo nain a lang te khan khi ngaihchia ten amah hmanh food stamp a ngahmi ma si zei dik sing hal la siama siang siang nih thlacam piak ka ka duh ve ko i a ti lak vai lakphak te dinnak te dollar 100 a rak ka kuat ka ngaihchiat ning i ka lak lio ka mitthli tla. Tangka ka duh lo bia ka chim si lo mu tangka ka duh ve ko nain amah hmanh bawmh chom tein cu bantuk minung hna hi kei cu ka tonmi an tam tuk caah pungte ni rumro in zumhnak muisam kan pekmi hi kan i pelh sual lai ti ka phang tuk. A ke a baimi minung lam a duh ve ko lai cawl a duh ve ko lai nain a lam a cawl khawh lomi ah na piangthar lo kan ti ahcun kanmah hi Bawipa tu nih bia kan ceih lai ti ka phang. Mi zeimaw hi kan sining aa khat lo cu a cawl deuhmi te um phung a si, a cawl lo deuhmi te um phung si. Kha ka chim lio lawsa nan lung fiang sual lai lo. Minung hi introvert type minung kan um, extrovert type kan um. A holh deuhmi kan um i a holh lo deuhmi te zong kan um. A holh tukmi minung cu a lungthin um ning tein a chim lai. A holh lem lomi cu aa sup lai i ikfik ikfik nan hngalh ko. Ikfik tein um i a duhmi hmanh a chim lai lo. Cu bantuk minung khi an sining khah khawh si lo. I Vanmual Thar ah thawngṭha crusade ah ka chimmi ma cu kong te cu ka rak chimh hna i pastor pa nih a ka timi cu sayamah ma cu na chimmi cu ee ka lung a piang tuk a ka ti. Zeitindah ti cun ka fale hi anih fale ka tu cu pali si cang. Ka fale pahnih kong ah hin ti pakhat hi thil ka phorh tikah hin aa lawmh tuk ah hin ka pa ti bak hin a ti i a kut hi a zam i a ke hi aa teng i aa hlok a ti. Aa lawmh tuknak khi pakhat deuh te hi aa lawm tuk ko nain ka pa kaa lawm tiah dai tein a chim ti. Mah cucu an i lawmhnak degree cu aa hlok deuhmi kha a sang deuh tiah ka ti sual cu ka pelh lai a ti cu. Khua hi kan tuak cikcek ahcun kan i fiang ko lai. Minung hi lenglam lenglei muisam in na tah sual si ahcun ka beimi tampi cu hell ram ah dawk na thlak hna si cu nangmah nih kanmah nih kan thlak hna si cu. Nihin ni ah kan lamnak le a leng i kan sinak ah hin kan thangṭhatnak muru hi a si lo ti zong hi kan fian hau. Na lawmh tuk ahcun na kut zong beng ko, tlawmpal te na hei cawlmi zong kha a pelh fawn hlei lo, kei ka cohlan ko. Amah belte Pathian kan thangṭhatnak kan muisam tu cu midang caah tlukrilhtertu kan si ma si lo ti cu ruah a hau. Cawnpiaknak zongah mah cucu ka chim lengmang mi a si. Upatnak kan timi hi ngaih a hau. Vawlei cung i bawi kan ton tik hmanh ah dawkaw kan ṭhut dir ning cang kan i ralrin cu. Ahohmanh nih banian sutcen bawi kan dong bal lo. Ahohmanh nih ningcang loin bawi kan chawn lo cu. Hi kong hi cu a duh lomi tampi an um kho men ti lai ah zohmi tampi an um caah. Kei cu kan Pathian biaknak zongah hin cucu kan ruah thiam ding cu a biapi tuk tiah ka ruah. I lai ah a um balmi pakhat um i ka va doh tuk ti okay ka vei tuk i ka condemn tuk ti cu si lo nain a si awk a si lomi cu milai upa pi pa pi a van lam van lam i Chinese kung fu ti a chuah cu. Chinese kung fu cu nan hngal ko lo mai. Taluk kung fu tinak si. Pathian biak le Taluk kung fu cu aa pehtlaihnak hrim ka thei lo. Ma cucu a duh cun kei cu ka hal ko seh, ka phisin ngammi si. Mah te hna cu kan nun ah emotional feeling tam tuk usa kan pek si cu. Laimi hrim hi kan chim ka chim ta lai. Kan ngakchiat lio hin nan nih pawl cu nan thei tuk lo hi, kan saya pa te pawl nan thei la Hakha rak um bal i By the rivers of Babylon timi khi miphun ramdang ah Israel mi sal an tannak hla ngaihchiat awk tuk simi kha kan i thawh cama mi roknak ah kan hman, lamnak ah kan hman u ti cun thin an ken chuah cang siapa ha tal bak le u ti ba by the rivers of Babylon dok an ke kha an siak te ba khan an chai. Kei cu ka si lo mu, a sullam ka tuak, a sullam ka tuak. Laimi kan sining reng a lam a duh phun kan si cu. Nan fiang tuk lai. Kanmah hi palaka kan rak um sau lo ye ummi kan si. Ka pa hi sau lo ye rak si, atu cu kan thih tak nak sau tuk cang. Saya pa zong nih palaka kong tampi theih. Mah ahcun palaka khin rungtlang khin rak kai tawn i mu nan lung zong leng pa ko seh. Ma khi palak len lei kai mi zong um, palaka len rak kai, ma khi palaka vai khin lung ngan pi rak um cu. Zan lei in kan ngakchia i rungtlang kai mi hlan lio cu motor ka um lo ca khan ke ten rak kai si. Nungak le tlangval cu rak kai ti si. An kal lei hin an lung fim tuk ko. An kiar lei cun an lung mit dih cang mah pawl kha a tam deuh cu. Mah kha kha cassette te khan i rak bai an i rak ken i battery vei khan i ken i song bok kha an kiar bak ah khin ma cu cu milai ka ruah lengmang i mi ka nih zong chuak pa milai upa pa pi ma cu mi sang le mi hmai pi cun an siak ko a cat le maw tiah hei ruah ahcun khi zei kan ti lai, phun dang pi lo zu tan an rit tikah khan a ti ngian kan timi khi a luat cu, a ti ngian khi a luat cang khi an thluak i a control tu khi a luat tikah cun an lam i ka tuak lengmang i Laimi hi lam a duhmi phun kan si. Kan sining hrim a lam duh phun kan simi kha na zumhnak he na cawh lo ding biapi tuk. Na lam duhmi khi khi lam na duh cun ka cu inn zong a lam ko, exercise tu a ṭha tuk ka ti. Natein biakinn chung i ningcang lo tuk tiang umtu cu an duh lo ngai le mu. Hi kong hi cu kan i ralrin deuh ding ah ka ruah. Keimah hi ka ngakchiat lio tein Pathian nih a ka zaangfah i ca ka thiam tuk hlei si lo in leh lai i ti bantuk ah ka rak kal bal. Mah dih cun Visit Myanmar Year timi ah lam ah ka rak kal. Tainta vialte lam ah ka rak kal i Kawlram pura khi, pura a min thang pah mi khi ka rak kal pah dih. Atu Shanram ti bantuk zong khi Inle ti bantuk ka kan rak kal. Atu min tami tat mun min hi kan i kom tuk mi rak si mah lio cu, annih cu tung sang pi si aa dawh tuk mi khi ca zong rak thiam tuk mi si ko. Kan rak kal hna i Kawlram pura hi tampi ka rak kal. MIT ka vun kai zong ah khan CHU ti bantuk kan kal tikah Kawlram pura, Buddhist mu, Kawlram ka ti tikah Buddha bata pawl i an biak mi an pura hmai ah hin an hei upat tuk ning hi amak cu. CHU kan kal hoi na cu CHU kal bal mi nan um lai. Yate ṭawng an khin kai si, alam cu tampi um ko nain kan kainak kha. Ma khi khi CHU purapi kainak khi Sando Shin Phayan timi khi ma khi van kainak bak i a tang ah khin thil i thlen dih si cang. Nu pawl bawng biahruk zong a ngah lo, an nih cu an duh lo. Ka ti tikah bawng mi nan hruk ka soi si lo mu. Mi tiang tiang cu ka chim duh mi si lo. Para purapi cung ah khin bawng biahruk an duh ti lo. A tang bak an bawng bi an i thleng dih i pa pawl hi ningcang lo tuk in hi cen tuk tan han kai ngah lo. Mah cu tluk bak cun an Pathian, anmah Pathian maw an upat. Nu pawl hi a tang i a pura tang ve lo bak khi luh ngah ti lo nu le pa an thleidan ca. Ka lung chungah ka tuakmi cu amah lawng sa a dang zongah tampi ma cucu khi thil thlen kong theng si loin an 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 upatnak te ka hmu. Ka ruahmi cu Laimi nih cu kan i thawh rih cu zumtu zumlotu kan ti rih hna cu mu kanmah nih cun an zumhmi te cu um ve ko nain zumlotu kan hei ti rih hna. Zumlotu hmanh nih hei ti ko si hmanh ti hi a ṭha lo nain zumlotu kan timi hmanh nih Pathian anmah le an Pathian an biaknak ah an upatnak a ngan tuk lio ah Laimi kan Pathian biaknak muisam hi midang zumlotu kan timi hna nih zohchunh awk tlak in kan ṭhu dir ma ti cu ruah a hau. A ngaingai lo cun mu cheukhat kan um tu dan hi bodah bata pawl ca cun an tlukrilhnak bak a si lai. Mission rian kan ṭuan kho ti lo mah kan nun ram in zei ruang ah biakmi Pathian hmai ah ningcang tein um dawh an i cawnpiak cu annih cu. Ma cucu a duh lomi tampi an um ko lai nain kannih Pathian kan biak tikah sikan kan ngeih deuh ding te zong khi a biapi tuk tiah ka ruah i thangṭhat timi hi an ti. Bible sining an van hlathlai i a biafang tampi lakah a pakhat te an changmi cu yadah timi in a ra an ti. Hebrew biafang. Yadah in a ra i Bible khi kan zoh dih tikah hin mi hi vialte hi yadah in rami si an ti. Yadah timi a sullam an van van an van cheu ṭhan tikah zeidah a si cu a pakhatnak ah yadah kan timi nih a sawhmi Pathian thangṭhat taktak nih a sawh duhmi cu nu le pa nu le va i pehtlaihnak bantuk in Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak hi a muru sin ti. Nu le va pehtlaihnak kan timi cu a phundang kan chim si ahcun chunglei pehtlaihnak a si. Nu le va pehtlaihnak hi zapi nih hngalh phung a si lo, hngalh khawh zong a si lo. Nu le va midang nu le va nih pehtlaihnak kha na hngalh dih ahcun zeidik a si cang ma kha cu nangmah nih khan an pa he na phohpian ma zeidik mah lawng kha si lai. Theih khawh a si lo. Nu le va kan i pehtlaihnak hi kanmah lawng bak nih kan hngalhmi si. Mah cucu nun cu intimate relationship an ti. Chunglei in Pathian pehtlaihnak nun ngeih si. Pathian thangṭhatnak taktak i a muisam a muru taktak khi chunglei in Bawipa he kan i pehtlaihnak a si tiah an ti. Nihin ni ah na chunglei tein na mitthli a rak tlak luangmang mi kha na ke na lam lo ruangah na piangthar lo tiah timi tampi kan tong cu. Kei khi ka lungfah tuk i ka chim si loin kan i pelh sual lai ti ka phan ca dawh ka chim cu. Atu Laitlang ah hi Khrihfabu aa ṭhennak a ruang pakhat zong ma cucu aa tel tiah ti khawh a si. Atu kan buai tuk cang. Kal cawk zong si ti lo a caan cun vai khi minung tampi la lawh khi kunpi na khin tuah i mei in cheih la lawh hau tiah ka ti. Kal cawk zong si ti lo. An i hmu thiam ti lo. Khrihfabu pakhat an um natein an thinlung nih hmu thiam lo. A lam a cawl deuhmi paoh nih kan piangthar deuh ti an i ruah. A cawl deuh lomi nih zeitin an ti ve tiah cun an cawl rup in khin an nun theipar pakhat hmanh um lo ti zeihmanh an rel ve hna lo. Mati ka ti tikah a lammi dihlak an si dih ka tinak si lo mu, cheukhat cu an luat taktak ve min um ko lai. Mah kha ka nun kha kan thleidan thiam bak a hau. Pathian biak taktak nih a sawh duhmi cu chunglei taktak in Bawipa kan pehtlaihtu si kha. Cu na chunglei na pehtlaihnak cu midang hmai theng ah khin a lang lo kho men. Nangmah lawng na um tikah dawkaw mi nih hngalh lomi zumhnak ngeih khi dawkaw ka chim duhmi su. Keimah hi thlacam hi ka duh tuk ve ko, mi tluk in thla ka cam kho lo kei cu khi mi tluk zong thlarau ram minung ka si hlei lo. Natein ka ruah lengmang i midang sin thlacam hi a ṭha tuk ka ti. Atu Elijah thlacam bu nan ngeih zong zeitluk in dah a kal. Mah khakha ka dirkamh tuk. Cucu ka dirkamh leng ah zeidah bet chih ka duh ti ahcun midang ha thla na cam tik lawngah a hlawp tlomi na si sual lai ti tu ka phang kei cu. Midang he thlacam lawng i a hlawptlomi na si ahcun ma cucu i check a hau. Minung hi mi hmai ah a tlo khunmi kan um cu inn ah le amah bon hmanh si loin a zual khin a zual. Mi zeimaw hi leng ah kan piangthar tuk i innchung ah hin cakei kan lo i Laitlang ah kan pale cheukhat pawl nih kan nu len piangthar lai tin phang tuk cang. A piangthar deuhdeuh mi paoh hi an va len rem ti hna lo. An remmi phun te ah dang cang eh. Theithiam ve lo ah tu cu mu pianthar kan soi si lo kha. Kan pianthar ning cang ruah a hau lai mi pawl. An piangthar lai ti kan phang to an ti ziah ka ti hna i ziah siam ah an pianthar deuh cun an ning hngal pei zual cu kan ti. Va le upat timi pakhat hmanh an thei ti lo an ti. Ma cu cu an ti cu an ti. A karlak te ka van tan ta le mu. Van i zei rel lo i cawnpiaktu va, va tuam muai tuk zong hi kei ka pom lo. Cawnpiaktu hi kan dawt hna ding kan rian si nain ka va nak in cun ka dawt ding khi a si bak lo ti kei cu ka kalpi mi si. Mi zeimaw kan na tuk no pawl cu nan fel tuk an fel tuk ka theihthiam lai tlang ah. An inn ah zei nawl zong ngeih lo dawk cawnpiaktu hmai cun vawlei cung a thiang bik miphun in an um cu. Saya an ti cang hin cun thi an i tim. Saya mah ti thi aa timmi pawl hi ka cu ka luh ti hi ka duh hna. A hau lo cu ma kha a herh lo cu a zatawk te nan kan zoh kha za khual kan si ve ca nan kan zoh ding nan rian si ko kan an rian si ko natin a herh lo tuk tiang va um hau lo. Laimi cu ma kha kha kan so paw ciamam hui i vai khi a caan ah cun ṭape ṭapa ne khat lak hi kan um hui. Ṭape hi tam tuk kan i ngaih hna i khua pakhat hoi na cu sa kan that cawk ti lo an ti kan sa bak a dih dih an ka ti. Ma cucu ngaihchia ten minung cu a hmaan ko e Pathian an duh kha ka upat ko nain sining zong zoh pah hau cu mi hi khua hi harnak ka pe ma ti zong ruah pah hau cu Pathian bia kan chim tikah kan mah lawng chim khawh si ko tutan hi ni dan zu ti khan ka hal lamang Pathian kan kan ra i minung adang ha cu kan ra lo ka hei ti ka chim duh mi cu Ma cu um lo cun ka thlarau tla lo hei ti phun hna kan si sual lai ti ka phang. Kan nu le zong hi kan i ralrin dingmi thil tampi um tiah Lai lei ah ka chim peng. Zei ruang kan tonmi thil tampi um cu. Ngaihchiat awk dingmi thil tampi um cu. Kan vale nih chim ahcun bobo ngalngal in kan um i saya nih tiah cun sin umnak hmanh khin kan mak deuh. Saya te dawt lo ding ka ti lo kha kan vale na an dawt an hau lo. A zatawk zohkhenh a hau ma kha a zatawk zoh kha kan duh a za ko. Zeidah langhter ka duh kan nunnak ah kan pianthar dan te zong hi ruah a hau. Chunglei in midang nih hngalh lomi nun in Bawipa kan rak duhnak tu khi Bawipa nih a rak cinken mi sia. Na duh le na kut phiar lo ti ko na chunglei taktak tein na ti taktak mi na mitthli tlaknak cu Bawipa nih an cin kan piak lai. Mi zeimaw cu khi kan celh ve lo i kan minung kan i khah lo ca mu a cawl deuh mi nih kan duh tuk lung in kan um mi kha cu a ṭha tuk mi si ko. Natein kan i ralrin ding mi cu nangmah na cawl lio ah midang a cawl lo mi kha a piang thar lo ti na ti ahcun na pelh cikcek lai. Kan type le kan sining zong aa khat lo. Psycho kong hi tampi dawkaw a um cu. Hi leng in tampi chim ding zong um nain khi thawngṭha chim va si ca mu mah vial si law kha ma cu cu kan fian a hau. Chunglei in pehtlaihnak ngeih hi Bawipa kan thangṭhat taktak a si. Mi cheukhat cu e teten an um mi lo nain thlarau ram ah dawkaw kan nu le kan pa dirhmun ah nan rak dir dih cu. A chimtu hmanh nih khi nan hmai hmanh khi khah a si lo. Kanmah na an thlarau ram ah a rak ngan tukmi lawngte nan rak simi hna kha mi zeimaw cu dai tein Bawipa an pehtlaihnak ah mati kan timi kha kanmah le kanmah kan i hmuh thiam ding biapi tuk. Nan pastor te hna an piang thar lo tiah nan ti sual hna lai ti zong hi ka ruat ngai cu. Lai lei ah paw tukmi pakhat ka van in chim rih hna lai mu. Mah pastor kha an piang thar lo ti i zarhkhat luklak a rami an piang thar tuk ti chim hi a paw taktak. A pawt tuk ning hi a mak. Na thih ri na nun ri an zohtu pastor zei rel lo hi ṭih a nung taktak kha. Anmah le an Pathian pehtlaihnak cu anmah tein Bawipa han i ceih te ko lai an si lo ahcun nangmah nih biaceih a hau lo biakhiah a hau lo kannih cu Laimi cu biakhiaktu pastor biaceihtu cawnpiaktu kan tam tuk. Kanmah nih bia kan ceih dih hna a si lo eh ma kha ma cucu kan kar hlanpi ding a biapi tuk kha. A pahnihnak ah thangṭhat timi nih a sawh duhmi cu a ti cawnpiaktu nawl ngeih saya sayamah te cawnpiaknak ngaihthiam a si tiah a ti. Nawl ngeihnak kan timi cu power ka chim duhmi si lo mu obedience ka chim duhmi si. Cawnpiaktu nih an kan ṭhithruai ning tein kal thiam a biapi tuk an ti. Ma cucu kan hngalh ding a biapi. I khua pakhat crusade kan tuahnak ah an pastor pa hi a um cu. An pastor pa a um i ma cucu an pastor pa cu auh lo in khan khuadang i ummi pastor tu kha an va auh i ma cucu thawngṭha an chimter. An ka chim i ka lung ṭha lo ya ma cu nan pastor pastor ummi cu ya amah nih chim ding si ko lo ma midang khua theng cu nan va auh ka ti. Ai a piang thar lo hi ti phun khin ma an ruah zei dik si an ka ti. Khuate lei pastor kong hi ka van in chim hna lai kha nan khua cio tuak hmanh u. Pastor pakhat bak lawng um min um cu a cheu kha cu pastor hmanh an ngei lo. Pastor pahnih va ti ko u. Zarh khat ah thawngṭha voi li hna an chim cu tuak hmanh u. Nan nih member nan tam ngai nan pastor an tlawm tiah ka ruah. A ngai ngai lo cun pastor pariat hrawng um ding nan si. Ma ti tuak ahcun mu a tlawm bik. An in hlenh cawk ve hna lo cu minung an si cu. Nan nih mit cu a tam tuk cu an nih mit cu lung hnih te nan in zoh hna. Ngan khawh nan si. an in dawt hna lo si lo in ngan khawh an si. Pastor tu cu mu ceihphai tu cu kan luat lo roreng i zei ti awk khi va ṭha lo. Pastor nupi pawl i yin phunh tan zong kha hin theih tuk ko le. Pastor nupi cu an ti an sam nih din deuh zong khan sam an i din an ti hna an ti. An i ker deuh zong pastor nupi nih sam aa ker an ti. A umnak kan thei lo an ti kha. Pastor tu cu ceih he khan kan i kan i hlat kho lo i in khawh tu cu a hau ve nan member nih nan theihthiam dingmi thil tam tuk um. A pastor lei cenh rumro ka chimnak si lo mu. A si khawh chungin a ki sapang zong kan hmuh ding tu cu biapi tuk ve. Nan nan nih cu nan pastor le nan member hi nan i hmiah lo tuk. Nan i hmiah lo cu an in hlenh khawh hna lo caan um tikah ruah thiam zong a biapi taktak mah te kha. Pastor hi khi kan dawt thiam hna ding zong biapi anmah si ruang ka chim bia si lo. Ei pastor zong nih member aw ngeih ve cu a biapi tuk ti ka ruat. Lai lei a phung an chimmi hi zarhkhat a voi li hna si. Thlacamnak anmah peng an si, an thawngṭha chim cu aa nolh caan um ve cu. Ma cu caan tik i ca tlawmpal an i zoh tikah a piang thar lo ti hin hei chim cu. Yamah tluk hin kan fim lo ka ti ka khuaruah a har. Kanmah te hna i tak lo cun kan chim ciami kan chim ṭhanmi tampi si. Kan i pass deuh ko lai tamah bantuk cun atu chan hi line chan si a ṭha ngai ka ti. Cu lo ahcun zarhkhat phung chimmi khi chan chung i rinh khawh si. Atu cu i rinh ngah ti lo lai ah um dih cang. Mah tikah cun ca tampi rel hau cang. A rel lomi paoh cu chim awk um ti lai lo. Kha ma cucu kan tuak a hau cu. Nan pastor nih caan hi tian hman lengmang an bia aa nolh caan um tikah theihthiam zong a biapi tuk. Mah khakha pastor te nawl ngeihnak zong tampi kan ngeih ve ding a biapi tuk ti si. Pastor dawt hi a sol lo. A sol lo cu nan fiang ma? Hi pastor dawt hi a sung lo. Pastor kan dawtmi hna hi a sung bak lo. Pathian cu an si ka tinak si loin kan dawtmi hna a sung lo. Nihin ni ah pastor zei rel loin um i midang rumro va banh kha lenglei rawl ei hi mu kei cu ka duh ko nain a chingpi ka duh lo. Kan inn rawl ṭheo te ka duh cu a thawt zong thawt lo zongah ka chim ṭheo tawn lai zong a ngaimi nan um lai. Ka nu chuan rawl ṭheo te hi ka ngai. Kan run rep lo inn ṭheo te khi ka ngai cu zeitluk hotel ṭha ṭham zongah Lailei an kan dawt ve ning hi cu a mak khi si an thinlung tein an kan dawt ning khi mah cu zeitluk in an kan dawt zongah kan i cenet lo ka tinak si loin kan inn chia te ṭheo kha dawk kan ngaih cu ka nu nih a chuanmi rawl ṭheo te ka ngai kei cu mu Baptist i ka umnak ah hin dawk ka diriam tuk ko cu. Ka pastor he kan umnak ah ka di a riam ko. A biapi mi cu kanmah pumpak nun tu hi a biapi ti hi kei cu ka kalpi. Na pastor nih an pekmi ah na lungtlin deuh lo caan um ko lai. A leng cawnpiaknak an sawmmi tete thazaang ne ne laknak um ko lai nan nangmah le Pathian pehtlaihnak hi ngei hmanh. Cu na nunnak ah hin na co bal lomi nun na co ko lai. Pastor nih zohhmanh Malaysia in ka zoh lamang pastor ṭuan ka ṭih tuk kei cu. Hi line cung ka piat bantuk in pastor ṭuan hi ka ṭih ngai cu Malaysia hna i rak au hna selaw ka ngamh lo kho men. Zei ruang ah zeitluk in dah thonginn an kal lengmang zoh hmanh u. An ih hmanh ih thiam lo in an kalmi te hna ruah thiam lo i a zarh khat luklak i hei ti luklak mi ah khin aw ti luklak ka ti te phun dang se sual le mu khi nanmah nan hei i ti zei theng a phi nan chuah lo mi kong ah khin nan nun khi nan ni pial sual lai ti ka phang peng. Nihin ni ah zeitluk in dah kan cawnpiaktu he nawlngeihnak kan ngeih lai ti te khi nan nun ah um seh law ti ka duh i an in hlenh khawh hna lo zong a ruahthiamnak te rak ngei u ti te chim ka duh. Nu le pa kong tampi chim cu ṭha lo nain mu pakhat te ka ngakchiat lio ah hin ka pa le ka nu hi ka pa hi Khrihfa upa a si bak in a thi. A thih tiang Khrihfa upa ṭuan. Ka nu hi atu tiang Khrihfa upa ṭuan ve. Annih cu pa an va um deuh lo ca khan Pidawta kan um cang nain Pahlahka he khan nesat phun in kan um i Pahlahka khin an kan chiah peng. Sauh lo ye mu Pahlahka timi cu. I ka ngakchiat lio hin kan pastor te chiatnak hi ka nu le ka pa kaan ka thei bal lo. Keimah pastor ka ṭuan tu hin ka chim pah tlawmpal men lai. Ma cu lo cu ka thei bal lo. Ka nu nih a ngeihchunmi te tangka khi rak ngeih tuk si lo i sa hmanh khi a tit a rak caw kho tuk lo. Saruh te khi rak cawk a rak cuar i kan pastor te khi voi khat hnih te khi a auh tawn hna. A thinlung ten. Olive ah naite Olive tipil Khrihfabu Hakha cawnpiaknak ka ngei i tangka a ngei deuhmi kan mi ngei deuh pawl ca ka chim mi ngei deuh lo tu cu kanmah ca hmanh a har ca tiah ka chim. Kan mi ngei deuh pawl i tuak u. Nihin ni kum hra nan an ni kha kum hra an tling cang. Kum hra nan tlin cangmi nan Khrihfabu dirna a sina ah hin na pastor nih nang a pih cuai khat te chauh khat te tal a ei rih lo ahcun i tuak tiah ka ti hna. Cun nan i tuak hau. Seza Thang ni nai te lai a rak tar i Malaysia rak um balmi ramdang okay US a phanmi si rua. Malaysia pastor rak ṭuan lio i a ṭuanmi a rak zohmi member nih khan Pastor Appreciation Day ah tangka ting hra kuatmi rak tar. Ma cucu hei hna cu upat lo awk ṭha lo. Ma ti ka ti tikah pastor ka tangka pe dih hna lo keimah kha ka pe ko tinak si lo mu. Nan thinlung kong dawk fiannak ka chim bia. Caan ka ngeih lio te ka siaherh tuk caah ka chim duh. Pastor ka si ruang keimah kha rak ka pe dih hna selaw rak ka upat tuk hna seh ka tinak si lo. An zohtu hna nan pastor cung lunghrinh lonak ngeih ding ka chim duhmi si. An mithmai zoh in ka chimmi zong si fawn lo ma ka kha. Haiphai khua hi Sia Zathang Reverend F Zathang te khua hi mi a peng an si. A dang hi an ṭha lo ka tinak khi si loin anmah sining te khi pakhat te ka hmuhmi ka lungtlin tukmi cu sa an kap tawn lai lei cu. Ram an riak i an riah dih sa an kah bak ah khin a phei khi a tit ṭhatnak khi a sa ṭhatnak bak hi an hleh i pastor an va pek hmasa lengmang cu. Ma cu tluk cun dakaw ma cu Haiphai khua cu pastor an upat cu. Atu hi Hakha an ṭhancho khawh ning amak Reverend Dr. Siang Kung te khua khi si cu. A dang kha an ṭha lo ti ka tinak sa anmah te kha ka lung a um ca khan ka van chim bia. Ma cucu Pathian kan biaknak hi a muru a si ti an ti. Nihin ni ah cute zong cu kan i fian a haumi a si. A pathumnak ah Yadah nih a sawh duhmi cu kutthlir in Bawipa kaa lawm tuk ti chim lengmang a si in ti. Kutthlir hna hi Bible sining an zoh tikah a rak sinak te kha tampi a lang ve an ti. Ma cu ti tik ruangah i thlir dih u tinak si lo mu. Pathian kha Bawipa kaa lawm tuk ti kha thangṭhatnak i a muru si an ti. Pathian ka thangṭhat tiah muisam in hei um len lio ah Bawipa cungah thinhun thinhun tu cu um lai lo nain Bawipa cungah vuivainak kan ngeihmi hna si sual ahcun ma cucu Pathian thangṭhat a si ti lo ti kha kan hngalh ding ah a biapi tuk a ti. Cucu thangṭhatnak ah tampi zong kan hun peh ṭhan te lai. Kan nunnak chung muru ten Bawipa kan thangṭhat tikah Bawipa aa lawm tuk ti. A pahnihnak ah cawnpiaktu kan nu le kan pa zongah a kan cawnpiaktu nawl kan ngeihmi kha Pathian kan thangṭhatnak kha ṭhen awk ṭha lo ti. A pathumnak cu Bawipa kaa lawm tuk ti chim peng kha a si en ti. Nan thawhka te ah nan chim bikmi bia hi zeidah a si hnga ti biahal kaan duh hna. Nan thawhka te bak khan cheukhat cu nan zai colh, an zai colh. Ai ti khi si colh. Pathian nih a kan dawtnak na rel taktak ahcun na zai ngam lai lo, ka zai ngam lai lo. Kan thawhka tein kan chim dingmi bia cu Bawipa kaa lawm tuk ti hi chim ding peng si khah. Kan kal khawh tikah Bawipa kaa lawm tuk ti chim peng ding si khah. Kan lungthin lawng zong in kei cu khi ka duh ti lo, kan kaa bak an chim ding si ka ti. Rawl nan ei dih tikah zei bia dah nan chim cio timi khi ka thei lo. Rawl kan ei dih tikah i titer le i piantharter tuk si loin ka chim lengmang mi cu Bawipa kaa lawm tuk ti ka chim peng. Atu hi ka chungle pawl khi an kaan ma cu cu chuak ngai ve cang. Bawipa kan i lawm tuk ti te kha an chim. Kan nun nih hin pawngkam hi a kah a hau cu. Bawipa kan i lawm tuk tiah na ti lengmang cu Bawipa aa lawmhnak a sang chinchin lai. Na cungah dawkaw na hal lomi tiang an pek dingah timhcia tein um cu. Minung le minung hmanh pei kan i lawmh tuk ahcun zeidah kan tuahpiak lai ti pei kan ti colh cu khah. Nihin ni ah kan biakmi kan Pathian zong nih lunglawmhnak biachim a duh peng ti te philh hna hlah usih. Mah cucu lunglawmhnak cu biakinn chung tiang lawng a si sual ahcun a poi tuk lai. A minung nih midang nih an in hngalh lo tik zongah accident kan ton sual hmanh ah khin Bawipa kaa lawm ti thiam cu biapi tuk khah. Mah cucu zumhnak i a puitlingmi nun ram a si. Accident kan ton ruangah kan i lawm ti si loin kan tonmi chung zong na kan kilven ca ti tu khi ka chim duh deuhmi si. Tam deuh in ka chim ṭhan te lai. Nihin ni ah cu te cu kan fian hau. A donghnak bik ah zeitik caan ah dah Bawipa aa lawm ti cun kan sining kha midang caah kan hei hman tikah khin ma cucu Bawipa aa lawm tuk ti kha Noah nun in a kan cawnpiak. Anih tu cu a sining hmannak nain a fale rual kha karh u law vawleicung khuazikip ah ma cucu va karh u ti a tinak si. Va karh a ti tikah a chim duhmi cu mi ah vaa chuah u law midang ca nunnak ding te kha Bible thiam pawl nih an hun kuaih chihmi si. Nihin ni ah na sinak ka sinak hi nangmah pi ca lawng le keimah ca pi lawng ka hman si ahcun Bawipa aa lawm ti lo an ti. Na aw ṭhatnak te kha Pathian thangṭhatnak in na hman i na thil ti khawhnak te midang hmai panhnak in hman si ahcun cucu Bawipa aa lawm ti te kha kan fian a hau. Mi zeimaw hi kan biachim in dawkaw mi kan ngaihchiatter lengmang cu. Kan mithmai in dawkaw mi kan ngaihchiatter hna cu. Zeidang pi kan tuah khawh lo zong hin hmaipan tein um zong hi cawn a hau. Chawnhbiak khawh lomi cawnpiaktu ka si sual lai ti ka phang tuk. Hmaite hi kan hmai kan panh ahcun a ṭatmi um lo cu kan hmai tu aa reng lai i a tlami na an tin aa reng deuh le ṭha deuh cu. Atu lio cu si ni chun tuk cang kha mu, hmai reknak si ni chun tuk kha kan nih lengmang sun kan hmai ca zong a ṭha cu. Midang sinah zeidang na tuah khawh lo hmanh ah na hmai panhmi te talin mi chawn bia peng ti te he biapi tuk. Hmai thlum tein um ahcun mui hi duh a nung chinchin cu. Mi zeimaw cu kan hmai hi kan i beh i na ka chawnh cu ka thi lai ti phun khin nan um cu. Pathian nih a kan pekmi kan hmai te hi amah a sunpar le ngannak ca hman thiam zong biapi tuk. Kan kut hi Bawipa sunpar le ngannak ca hman thiam biapi tuk. Guitar nan van tum hi zeitluk in dah ti kan thinlung ah rian a ṭuan. Guitar tum thiam i khar kan tum piak ta hei ti ka menh lo ti phun i ual tuah ual tuah cu nan hngal ma? Ual tuah i saṭep va lak phun in nan um ahcun Bawipa aa lawm ti lai lo. Cucu kan i fian taktak ding si. Minung hi eh tiah van ti khawh ko mi kan kan eh khawh lomi dawkaw ka khuaruah har cu. Mah te kan ti aw ti awk a ngah ko mi khi kan i ruahter thulh cu. A si kho deuh men le lo a kan ti thulh mi te hna hi tampi thlarau theitlai ah ka chim ṭhan te lai i a donghnak lei bik ah Olympic ah a rak tlimi pa nih hin a min ah Eric Leader timi nih a chimmi cu Bawipa nih hin timhmi tinhmi ngei tein a ka ser ti hi ka hngalh ee a ti. Minung ka rak sinak hi tinhmi ngei tein a ka ser ti ka fiang tuk ti. Sinain ani cu tlik zuam ah a min thangmi le a thiammi sa tlik kaa zuam tikah hin Bawipa aa lawm khun tiah ka khan sa ti a ti. Vawleicung minung kan sinak ah khan Bawipa nih tinhmi ngei tein a kan ser ko nain kan sinak in Bawipa kan thangṭhat tikah Bawipa aa lawm khun tinak si. Kan sinak kan hman tikah Bawipa aa lawm khun tinak si. Na sinak pi kha nangmah pi lawng nih na hman si ahcun a donghnak ahcun rili thi bantuk na si lai. Rili thi cu a luang ti lo. Rili a nungmi bantuk tein rili a nungmi bantuk tein a khan kal khi tiva a luangmi bantuk kan nun luanter zungzal a hau. Cucaah Noah a nunnak ah hin anih cu an an a fale sinah Bawipa nih a hngalhtermi hna cu vawlei cungah va karh u a timi cu nan sining va hmang u a tinak a si ti kha kan fian hau. Cucu Pathian a lawmhtertu sining an si ti kha i fiang hna u silaw zeitindah Pathian kan lawmhter lai ti te kha tuzan caan ah hi Bible ruah bu tein kar kan hlan ding kha thawngṭha bia nih a kan sawmmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.